Mi Bawipa nih a kan zaangfah i hika i camping dawrlam hmun i thazaang in siseh, cu hnu ah thlacamnak lei in siseh, a zeilei paoh in a herhnak, a langhnak paoh ah aa telmi le a herhnak a hmu thiammi paoh nih nan tuahmi vialte kha kan Pa nih tuah an vun chim tikah kan vun hmu ve i Bawipa min kan thangṭhat, a sunparnak tlung ko seh. Kannih kha mikhual kan si caah hi camping ca i thil nan rak tuahmi vialte kan hmu kho ve lo i khoika zawn dah a herhnak tam bik, khoika zawn dah a chambaunak tam bik, khoika kha dah cucu a herh, zeidah a herh, thlacam a herh, rawl ulh a herh, cu hnu ah hihi tuah a herh, rawl chuan a herh, fale zohkhenh a herh, mino caah cucu a herh tiah nan rak timi vialte kan rak thei ve lo i tutan ah kha vialte nanmah lei nih Bawipa thluachuah nan i ham i nan i cuh i nan rak tuah i tucu donghnak tiang Bawipa na kan phanpi tikah tuzan ah pastor pa chim bantuk lawmhnak nan khatmi kan van hmuh tikah kan i lawm tuk ve. Bawipa sunparnak ca si ko seh. Cule kan pahnih in tuhi tuzan thaizing tiang lawng kan um lai caah Johnny khat siapa chim bantuk khan nikhat zing khi cu pastor ve siapa Morris pa nih a kan thlah lai i Melbourne cu kan va kal ta ve lai i nikhat ni zanlei zan pumh te kan telpi khawh hna lai. Nihnih ni khi cu chun ah kan umpi khawh hna lai i chun ah an i manh ahcun chun ah tu bantuk hin thlacam a herhmi, rawl a awlmi, cun thla a cammi, a zawmi te hna bawmh khawhmi kan neih ahcun kan bawmh ve hna lai i chun nihnih zan kan i pum lai. Nithum ni tu khi cu zan pum tiang kan rak ruah nain tu kha kan vanlawng kha zan pum le vanlawng kha aa kaih ti lo ti si. Melbourne kan va kalnak kha nichuah lei si, vanlawng ka rong kha nitlak lei si caah anmah umnak hmun in vanlawng ka rong kha nai pahnih pakhat a rau lai an ti caah kan i pum hman ti lai lo i cucu zan paruk hrawng panga hrawng ah kan rak i thawh cang lai i vanlawng ka rong khan pakua ah kan rak i thawh lai i ka hi cu pahra le cheu ah kan phan cang lai. Cu tikah pahra le cheu kan phanh cang lai caah kan i ka mah sin hi rat i 12 hrawng ah ka inn phan i va ih ding kha kan kan celh lai lo i thaizing kha Kawlram kal ding kan si caah vanlawng te hna kan ri lai ti kan phang i vanlawng ka rong kan ṭum cangka tein kan pa le kan chim hna i vanlawng cang ṭum cang kan i cawlhnak a um maw, nan kan bawm kho lai maw an ti. Elaw an ti. Tunai pastor a chim bantuk kan vanlawng ka rong kam ah khin hotel a thar te a um e ti si cu, a thar te cu ahohmanh an tlung rih lo, nanmah hi hmasa bik nan si lai tiah kan ti. E si hram seh mu, a thar paoh cu zuan hnawh ko si mu i vanlawng ka rong kan rak ṭum cang ka khan nan kan hmu man lai lo, hotel ah kan lut colh ko lai. I a rak kan dongmi zong nan rak um lai nai kha kha kan dongtu zong kha kan in hmu man lo sual a si kho men i vanlawng ka rong kan rak vanlawng cung kan rak ṭum cang kan rak chuak lai, hotel ah kan lut colh lai i hotel cu ahcun kan riak lai. Si kho seh pahra le cheu hrawng kan rak phanh ahcun 11 hrawng ah i khawh ding in kan i tim lai i thaizing cawn ni zing tu khi cu pasarih hrawng ah thawh khawh kan i zuam ve lai i thil kan i tim ve lai i pasarih le pariat karlak kha len a duhmi kan tong duhmi ton khawh si lai an ti. Cuka cun ton khawh kan i zuam lai. Pariat khan cun vanlawng karawng chungin vanlawng le luhnak ah luh a si lai. Pahra ah Singapore le kan zuang lai. Singapore kha i dinh ta tutan cu kan i din man ti lai lo i nazi pakhat te lawng Singapore ah kan tang lai. Rangoon ah kan lut colh lai. Cucawn nilin ni zanlei suimilam paruk ah Rangoon kan phan lai. Bawipa kan zaangfah ahcun nikhat ah phan ding in Bawipa kan zaangfah cang i nilin ni kan va lut lai. Curuangah tutan ni hika ummi nu le pa le fale vialte, hawikom vialte, cun atu i hika a ra kho lomi tu ah community sport ah a ummi CND ca bawlung a chuihmi le thazaang a chuahmi hna vialte, kan ton kho lomi vialte zong kha tutan ah kan i tong kho lomi kha bia kan i ruah manh lomi tampi nan um kho kha zong kha Viber in siseh, Facebook in siseh kan i chawn kho, Messenger in kan i chawn kho kha zong kan i chawn lai. Hmailei ah nan ca a herhmi te pakhat a um i thawngpang thanh an kan nan hawile hal hna u law rak kan chawn u law kha kha nan kan chawn i kan tlaih manh lo sile ca ten rak tial u law aw ten rak than u law kanmah lei in kan theihmi te kan hngalhmi te um ahcun tete kan rak hal ve lai. Tutan i hi kan crusade, kan campaign, kan camp kan tuahmi hihi a hramthok te lawng si caah peh zuahmah in follow up tuahnak hmunhma Bawipa kan tuah piak lai. Cucu Facebook zong follow up tuah khawh si, Viber zong in follow up tuah khawh si, Messenger zong in follow up tuah khawh si, phone tiang hmanh in follow up tuah khawh si timi te kha cu ka van chim duh i Bawipa tu nih follow up lei ah tuahmi saupi kalnak lei hmun ah kan hruai hram seh law a tha bami caah dinhnak ṭha, a lungdongmi caah lungdong ngolnak dinhnak caan ṭha kan on piak ko seh. Tuzan hi cu donghnak zan bantuk si caah mu tuanbia bantuk tein ka vun chim lai i Laitlang tuanbia kha cu ka theihmi a tlawm caah ka chim kho lai lo. Hika i aa ṭialmi tuanbia te hi ka vun chim lai i tutan ka chim lengmang bantuk khan Adam in Abraham tiang tuanbia kan rak ngei i Abraham in Jesuh Khrih tiang tuanbia kan rak nei i Jesuh in nihin tiang hi tuanbia kan rak nei. Cu tuanbia cu mi tampi cu kha tuanbia kha tuanbia bak ah tuanbia tiang lawng kha an vun zuan hnawh i tuanbia hnu ah anmah nunnak ah nuncawnnak tiang kha an lak kho ti lo. Cu ruangah tuanbia si caah zei an ti, hi cu tuanbia pe si ko cu an kan ti. Biakam hlun kha an zoh ah hi cu Israel tuanbia pe si ko cu, kanmah tuanbia si tung lo an ti. Biakam thar an zoh, hi cu nitlak lei tuanbia pe si ko cu, nichuah lei tuanbia si tung lo, kanmah tuanbia a tel lo tiah an kan ti. I chim duhmi cu tuanbia hi kanmah tuanbia thengmang ah khin nun cawn dingmi tampi va um ko lai nain hi tuanbia nun kan cawnmi ah hin a zei nun cawnnak khi dah hmual a ngei, a zei dah sau a kal bik timi kha an vun zoh tikah kanmah kan tuanbia cio hi nun cawn dingmi tampi um ko lai, um ko lai. Sinain hi tuanbia hi cu sau taktak a kalmi tuanbia an si. Tu Biakam Hlun hi tu hi kum 4000 a kal cang, kum 4000. Abraham in nihin hi kum 4000 a phan. Biakam thi kha cu an ṭialmi a tlawm tuk i a kum zong kan va thei lo, zeitik ah zong kan va thei lo i Genesis a ngan pakhat hme pakhat in 12 tiang te kha si caah a tawi tukmi si, zeihmanh kan tlai kho lo, kan tlai kho lo. Cun Genesis a ngan 12 in Malakhi a ngan pali a hme paruk tiang cu uk 30 le uk sarih si maw, si lo he, si ko ti, uk 30 uk rum si, uk sarih he hodah vun thei ka bawm kho ding maw? Biakam Hlun kha uk zet a si kha, 30 le uk kuam a si. Oh, uk sarih ka va ka hlo sual di, ka thlau sual, ka thlau sual. 30 le uk kua bak kha kan vun zoh tikah tampi tuanbia tamtam kan hmuh i mi tampi nih zei an ti, hi Genesis a ngan 12 in Malakhi a ngan pali a hme paruk tiang kan zoh tikah khin ti, cheukhat cu a konglam bak hi aa ṭial ti hin, a konglam bak aa ṭial, a konglam in an ṭial. Solomon cu cutin um, cutin um, cutin um, David cu cutin um, cutin um, cutin um i Abraham cutin um, cutin a konglam bak khan kan ṭial piak i fiang tein thawng an kan thanh, thawng kan thanh. Cheukhat cu a konglam lawng ṭial loin Bawipa chimmi bak kha an kan chim i thawng an kan thanh. I Bawipa chimmi an kan chimmi kha prophet an ti, prophet tiah min an buan i Isaiah prophet, Ezekiel prophet, Jeremiah prophet, Malachi prophet in prophet bak nih Bawipa chimmi bak kha an kan thanh ve kha zong kha um. Cheukhat cu Samuel ukhatnak, Samuel ukhnihnak kha cu tuanbia bak an tial. A sining kong le Bawipa le Bawipa le minung an i pehtlaih lio ah nawl an ngeih ning le ngeih lo ning kong an kan chimh. Siangpahrang ukhatnak, siangpahrang ukhnihnak an kan chimh thluahmah. Cun a chanralnak ukhatnak, chanralnak ukhnihnak an kan chimh thluahmah. Nehemiah an kan chimh thluahmah. Ezra an kan chimh thluahmah. Esther tuanbia na kan chimh thluahmah. Hi tuzan i ka chim dingmi hi cu Deuteronomy si lai. Deuteronomy cu tuanbia zong kha aa tel. Profet bia zong kha aa tel i asinain Moses tu nih khan a chim cang. Hi a chim tikah khan tlangau kha si loin atu bantuk phungchim in a chim. Speech kan ti mu. Israel mipi hmai ah a chim. I profet pawl tu khi cu Israel mipi hmai ah an chim lo. Khua hmai ah, ram hmai ah, profet hmai ah a tlangau nan au. Ah, Jerusalem ah nan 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 Bawipa nu nan zul lo e. Oh, Adelaide khua Bawipa nu nan zul lo e. Oh, Melbourne cutin nan um e tin tlangau nan au i thawngpang kha an thanh. I minung pak pumpak le civui ti bantuk ah an chim lo. Civui ah va kal i pulpit va kai va chim si lo. Civui ah cun biakinn ah va kal i pulpit kai chimmi pawl kha si loin anmah umnak hmunhma khan he te tlang an au prophet pawl kha. Sinan Deuteronomy cu siloin Moses bak nih khan a mi hna kha atu bantuk hin speech a pek ti si, speech pek. Cu ruangah mi cheukhat nih zei an ti, siapa Deuteronomy cu a fiang kho tuk ee, a dang cu kan rel kan fiang kho lo ee, Deuteronomy kan rel cu kan fiang tuk ee an ti. A si, zei ruangah tiah phungchim bantukin a chim caah a chimmi kha hiti te hin a kal caah hin a rel zong ah khan a foi deuh i Kan vun duhmi te zong kha tampi lang i pemh zong kha foi deuh ngai kan hmuh. Cucu Deuteronomy, Deuteronomy timi cu Moses speeches tinak. The speeches of Moses. Moses i phungchimmi ti he lo lai cu. Silole tulio ahcun pulpit a ummi hi phungchim tiah Lai holh kan ti. Khi lenglei i bia chimmi kha zei an ti he tlangbia kan ti maw? Kawl holh ahcun hika i phungchimmi hi taya ditana wi hnga an ti lenglei khi cu mingkhun ti si tu cu hi cu mingkhun ti nan lak. Moses i Israel pi hmai a dir i a chimmi mingkhun speeches an ti. Deuteronomy a ngan pakhat in 34 tiang um. 34 tiang um. Deuteronomy ngan pakhat 34 tiang kha kha Deuteronomy ngan pakhat in 34 kha Moses nih zeitindah a dir i a chim tu lio ah bia an chim tikah tian ti kha nihin cu ka chim cang lai ka chim dingmi cu a biahmai ṭhi cu hnu ah a laifang cu hnu ah a donghnak ah ti khim si kaw kha bantuk khan hnak khat hnu hnak khat an chim i tu biahmai ṭhi an chim an chim cu hnu ah a laifang ah an chim an chim cu hnu ah a donghnak bik ah ti khin speeches an tuah kha bantuk Moses zong kha a tuah ve ti si. A tuah tikah Deuteronomy ah hin ti voi thum a chimmi kha an komh ti si voi thum chimmi an komh. Hi voi thum chimmi an komh tikah khan a voi khat chimnak cu Deuteronomy a ngan pakhat, a ngan pahnih, a ngan pathum khi a voi khat chimnak si e. The first speech of Moses. Moses nih Israel mi ting 30 hmai ah a dir i speech a pek. Mingkhun a pek. Lai holh in cun bia a phuan. Cu a chimmi kha Deuteronomy ngan pakhat, a ngan pahnih, a ngan pathum kha the first speech of Moses ti kha kha zei a si? Horeb Horeb tlang ah a chim ti si. Horeb tlang ah. Cu Horeb tlang ah a chimmi cu Horeb cu ti. Horeb tlang ah kan Bawipa nih Moses Horeb tlang ah nan umnak sau tuk cang tu chuak cang u law hihi tuah cang u timi kha a chimmi si e ti. Curuang Deuteronomy ngan pakhat, a ngan pahnih, a ngan pathum nan rel si ahcun Moses le Israel mi hna cu Horeb tlang cungah an umnak a donghnak ah Bawipa nih Moses kha a chawnh i Horeb tlang ah nan umnak sau tuk cang i atu chuak cang u a ti hna i atu kha an chuak i ni an chuahnak ni 15 nak ah ni 12 nak ah ti khin on the 15 days of ti ni 15 nak ah Moses nih a chim ti si pakhatnak le pahnihnak le pathumnak kha chim. Nan rel ahcun khakha atu kan ti bantuk khan a biafang kha duh an nung tuk, duh an nung tuk, duh an nung tuk. Tuanbia si loin biafang Bawipa nih a kan chawnhmi bia bak kha a chimh ṭhan hna. Bawipa aw kha ṭep in lak loin Moses tu nih a chim ṭhan. Bawipa nih a chimmi kha ṭep in lak in chuahpiak loin Moses nih a chim kha kha si. Pakhatnak, pahnihnak, pathumnak. Cun a voihnihnak a chimmi speech cu ti Deuteronomy a ngan pali in 26. Deuteronomy ngan pali in 26 kha Moses nih voihnihnak a chim i a sau taktak. A ngan pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua, pahra, 11, 12 a vun chim i 26 tiak mang chim. A za tein phone sia cun 22 dengmang phan. Cu 22 dengmang phan kha a sau taktak, a sau taktak. Chapter 22 chapters mu a sau taktak a chim zeitin ah dir cawk thei hlah mu nazi pahnih ma dir pathum ma dir kan thei lo a chim mipi zong nih tidin lo man ngai hnga zeitin an ngai cawk thei hlah mu cu pali in 26 a chimmi ah khan zei a ti Horeb in an rak chuah i kha palinak a vun chim hnu khan pali panga paruk ah khan zei a ti atu i Judah pawl le Israel pawl nih Bawi Jesuh chin ah bia an halmi ah khuaruahhar simi bia kha Moses nih kan a chim cang. I Bawipa Jesuh kha Judah pawl le Israel pawl le Farasi pawl le Sadusi pawl zei an ti? Na chimmi kan ngai lengmang i Moses nawlbia he aa kaih lo e an ti. Moses nawlbia hrawh ding ah na ra e na ti e. Na kei ka rat mi cu ka pa nih a ka thlah. Moses nawlbia hrawh ding ah ka ra tiah na ti e tiah an ti Jesuh ka Jesuh nih Moses nawlbia hrawh ding ah ka ra nemam lo tlinter ding ah ka ra a ti. Ni ah khamnak thawngṭha a chimmi tampi nih cun nawlbia hau lo kan timi khi nawlbia hau lo nawlbia na kan kham lo nawlbia cu di khamnak caah si loin kilvennak ca tu a si. Atu i khamnak kan timi cu Pathian fa sinak. Nawlbia cu Pathian fa simi hna kilvennak. Atu nan nih Australian nan luhmi hi khakha citizen nan sinak kha khakha khamhnak cu si. An in khamh i citizen nan rak si. Hika nan um hnu ah kilvennak kha law cu si. Law timi cu ti kilvennak. Kilvennak cu ti himnak, daihnak, kilvennak kha law cu si. I Moses nawlbia khan na do e ti si lo. Nawlbia Moses nawlbia hrawh ding zong ka ra lo, dihter ding zong ka ra lo, donghter ding zong ka ra lo, tlinter ding ah ka ra e. Titiah Farasi nih an theithiam lo, Sadusi nih an theithiam lo, Israel mi nih an theithiam bak lo. Curuangah zei an ti a si ahcun nawlbia vialte lakah a ngan bikmi zei dah si tiah an hal. Bawipa Jesuh nih zeiti Moses nawlbia kha chim colh. Cuti sim Deuteronomy ngan paruk kha chim colh. Deuteronomy ngan pali panga paruk a chim. Jehovah na Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazang dihlak, na thlarau dihlak in na dawt lai timi a ngan bik si a ti cu Moses nih a voi hnih a chimmi ah khan Deuteronomy ngan pali panga paruk an chim cang chim chim cang. Curuangah Bawipa Jesuh Moses nawlbia kha doh ding zong a ra lo, hrawh ding zong a ra lo, donghter ding zong a ra lo i peh ding zong a ra lo, tlinter ding ah ka ra i peh zong a peh lo. Tulio Australia hna cu thingkung peh an hmang i thingkung kha an peh i hika le an zei kung dah um thei la ka le hin an pehmi kha a duhmi paoh an tlaiter ti hai thei hai mangkalong thei he an tlaiter kho ti kha bantuk peh ding zong a ra lo. Ani tlinter ding ma ka ra ai ti. Cu paruk pali a vun chim a vun chim vun chim i Deuteronomy ngan 27 28 29 vun phanh ahcun Moses zeiti Horeb ah Horeb ah ka chimmi kha ti Bawipa nih covenant a kan pekmi si e ti. Covenant timi cu biakamnak. Abraham biakamnak kha Bawipa nih khan he tiah remind a tuah hna. Abraham biakamnak kha a fehter thluahmah ko, fehter thluahmah ko, fehter thluahmah ko. Fian ding in a tuah piak thluahmah hna. Abraham he bia an i kamnak biakam hlun kan timi kha Horeb ah Bawipa nih a kamh ṭhan hna. Atu cu Deuteronomy 29 rak phanh tikah cun ti atu cu ti Horeb ah si ti lo Moab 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 ah biakam thar ah kan biakam thar si lo biakam ah kan pek ṭhan e ti cu biakam cu a thar si lo the terms of the covenant. Terms timi cu biakamnak kha term pawl kha a fianter. Atu ah mino ca cun a fawi tuk. Upa ca belte cu tlawmpal te vun ruah a hau. Terms of the covenant timi cu mino pawl cu telephone an tlaih tikah khin Facebook na lut duh silole Google na lut ahcun ti terms and conditions of tiah rak ti lai cu term le conditions. Atu Europe te hna kan va kal ahcun hotel kan riahmi khi hotel ah zei an ti terms and conditions, hotel i na zulh dingmi le na hman dingmi ti an kan ti. Hotel an kan ti khaka hi hotel ah na um ah hi na duh maw duh hlah, hi na duh maw duh hlah, yes or no lo lo remnak nawl kan nei lo. Anmah i terms le covenant kha remnak nawl kan nei lo. Na zul le ma zul lo ti lo long yes, yes, yes asilole no, no, no khalang kha na zul le ma zul lo, terms and conditions ti. Hi kan Deuteronomy ngan 29 zei ti, these are the terms of the covenant. Bawipa nih bia an kam hna cu hi si, nan zul le ma zul lo ti bak si. Atu zong Australia kan rak lut zei ti terms ve khan rak kan chim i thingthei na phor ma phor lo cuti lo, na phor cang ka phor, na phor ka phor lo, zei thei ti hau lo, bang hlo thei mang long thei ti na phor ma phor lo, meithal na put ma put lo khakha yes or no hi kan na zul la ma zul lo ti te kha si e ti Moab ah pek hna ti. Cutikah Bawipa nih zei ti 29 nak a vun phanh tikah cun ti 29 cu zei he dah a peh? 28 he a peh. Deuteronomy 28 cu a hme pakhat in 68 a um. A hme pakhat in 68 in rel si ahcun tunai kan timi terms and conditions, thluachuah a hmu duhmi le chiatsernak tong duhmi hna caah a pek hna. I Deuteronomy 28 a hme pakhat in 14 kha thluachuah hmuh duhmi caah, a hme 15 in 68 kha thluachuah hmuh duh lomi caah nan i thim kho ti si ko. Ahohmanh i hnek chih hau lo. Nanmah lungtho te nan i thim kho ti si. Cutikah Deuteronomy 28 a hme pakhat in 14 ah zei ti hitihin a ṭial. Thluachuah co nan duh si ahcun ti nawlngeihnak i thim u. Chiatsernak phanh nan duh si ahcun ti disobedience nawlngeih lonak i thim u. Nawlngeih lonak nan i thim ahcun ti all these curses will come upon you ti. Chiatsernak pakhat pahnih ti lo all a ti. Hi chiatsernak vialte a ra lai ti. Cutikah kanmah nih khan cazin lak cawk si lai lo tam tuk chiatsernak kha. Nawlngeihnak nan i thim ahcun ti all these blessings will come upon you. Nawlngeihnak nan i thim ahcun ti hi thluachuah vialte nan sin a ra lai. Kanmah nih thluachuah kha cazin lak cawk si lai lo. Hi kan a ṭialmi cu ti all these blessings will come upon you and accompany you. Hi thluachuah vialte hi na sin ah ra lai i ti nangmah an zul lai ti accompany you. Cucu zeidah nawl na ngai ahcun ti si. Nawl na ngai ahcun. Kei zong ka khuaruahhar tukmi Laitlang ka va kal lio ah khuate pakhat ka va phan i khua khuate ah khan khuachia nih an khuami kha tam tuk a hruhter hna, tam tuk an hrut. An chuah cangka in mihrut te hna tampi an chuak. An khua kha a hrut in a chuakmi, a chuah hnu ah a hrutmi, cule upa zong a hrutmi khuate kha tampi an chuak. Cutikah khuami nih khan kha mihrut hna thla an campiak i an dam kho lo, dam kho lo. A hrutmi zong an dam lo, khuachia tongmi zong an dam kho lo. Kei kha Rangoon ah khuachia dawi hmang ti kha rak theih caah an rak ka sawmmi kha rak si. Khuachia dawi dingah. Kei nih le khuachia ding an ka sawm ti ka thei lo i Tui kan khem kan tuah bantuk khan khuachia dawi lei kha ka ruat lo i Bawipa dawtnak pemh lei le nawlngeih lei tu ka rak ruah. Nawlngeihnak tete khan lawng kha kei kha ka rak i zohchun i ka kalnak paoh in khuachia dawi lei hi kaa tim lo. Nawlngeihnak lei lawng ka rak i tim. Sinain mi nih khan nawlngeihnak lei an rak ka bawh lo, khuachia dawinak lei an rak ka bawh. Khuachia dawipa a ra lai i a dawi lai ti kha si. Kei kha lei kha si loin nawlngeihnak lei lawnglawng ka zuan hnawh. Ka zuan hnawh. An khua ka va phanh tikah cun an rak ka leng i bia an ka hal. An ka hal tikah nawlngeihnak lei kha hal loin khuachia dawinak lei lawng te an ka hal. An ka hal. Siapa ringun na rian ṭuan cu a har ma? Ti si. Aw, zei bantuk dah a har, zei bantuk a har, zei dah nan chim duh? Rian a har ma ti aw, rian cu rian vialte cu a har dih ko lai nain kan lungthin na duh le duh lo si ko. Kan lungthin nih duh ahcun rian a har lo. Kan lungthin nih duh lo rian a har. Cu rian kan ṭuannak cu a har ko lai nain kan lungthin a duh tuk i compassionate. Ka chung le compassion kan ngeih caah a harmi zong ka thei manh lo ee. Atu lio mi tampi cu Khrihfa tampi cu kan nunmi khi a hman ma hman lo, a ṭha ma ṭha lo tin an zoh. Cutikah a ṭha ma ṭha lo, a hman ma hman lo tin an zoh tikah cun a hman lomi le a ṭha lomi lawngte kha sang i a hman ma hman lo, a ṭha ma ṭha lo ti thlak lei kha sang. Sinain compassion a ngei ma ngei lo, a lungthin na duh ma duh lo ti le khan zohpiak kho ti lo. Zohpiak kho ti lo. Cuti doctrine nih khan duh tuk a kan uk cang i a kan ṭem cang. Tlawmte palh cang ka khan hell ah kuat. Tlawmte palh cang ka khan bu in chuah. Tlawmte palh cang khan rian phiuh. Tlawmte kal cang ka khan innchungkhar ah leng an hlawn. A hman le hman lo kan zoh tikah cun action kha tampi ra. Atu cu na rianṭuannak a hman maw ti an ka hal lo. Na rianṭuannak a ṭha maw ti an ka hal lo. A foi maw a har ti khan ka hal. Kei nih a foi le a har hi cu compassion he aa sai e. Ka duh tuk ah a harmi kha zeihmanh ka ti ti lo. Ka duh lo ah a foi te zong a har ko lai. Si ahcun mi nih an chimmi kan theih i Siavan ung cu Miaudakong khuachia vialte a dawi dih an in ti i a si maw? Kei nih ka tim cu kei cu khuachia dawi cu kaa tim lo ee. Khuachia ka dawi lo. Ziah a dawi dih nin ti tung dah si lo, ka dawi lo. Mi nih thlacam an ka sawm lai i kha a ka sawmtu nih khan a inn chungah khan khuachia um ka tei lo ti belte cun a inn chung in leng ah ka dawi piak. Kha thlacam a ka sawmtu hna inn chungah khuachia um ahcun a ka sawmtu hna kha khuachia nih a hrem hna ahcun a ka sawmtu hna kha khuachia kuttang an phanh ahcun ah kan cei tuk ee kan ba tuk ee kan tei lo an ti cun khuachia kha anmah chung dah kha ka dawi piak. Ka dawi piak cu lenglei ah chuan za ko. Kan i Khrihfa cheukhat cu khuachia an dawi ah khan voikhat rili tiang dawi an hmang. Khuachia chuak rili a va kal. Bus nga man zong an pe lo, taxi man zong an pe lo, chuncaw zong an ruanh piak lo. Dawt an dawi kha kha zei si. Voi tampi kan pem lomi cu dawi cu kan i foih nain a sullam kan pehmi tlawm tuk. Bawipa Jesuh nih khuachia dawi ah khan rili ah tli lo cu vok chungah va lut cu mak ning cu. Khuachia ka Jesuh nih dawi rili ah va kal ti lo cu a vun dawi khuachia nih rili kal lo in vok chungah ka lut lai ti su. Bawipa Jesuh ah hna nan hnok vok chungah lut hlah rili ah kal u ti lo e va lut ko u ti. Vok chungah va lut tikah cun vok vialte an thit tikah Jesuh nih man pek hau cang. Vok man vialte pek hau cang. Vok man vialte pek hau cang. Vok vialte an thi vok ngeitu vialte kha an ra i ti vok man an hal lo. Vok dang a thi sual la ti an phang i kan khua lut hlah ti an dawi. Hi khuachung lu in mizaw tampi damtermi le dingmi le misifak tampi a luatter dingmi le sal a simi tampi luatter dingmi vialte kha pakhat a dawinak ah a sung cang. Cu pakhat a dawi ruang te khan kha vialte kha a kirtak. Kirtak. Khuachung i thluachuah an co dingmi vialte kha Jesuh nih a kirtak. Ahodah sung? Jesuh ma sung khuachung mi thei hlah mu. Mi tampi nih Jesuh a sung lawng ti ko lai. Cheukhat nih khuachung mi an sung ti ko lai. Ahodah sung ti kan thei lo na. Jesuh nih a kirtak bak. A man a pek. Man a pek. Mi tampi cu thla kan campiak an khuachia khuachia rili ah va kal ra ti hlah zungzal va kal tiah nawl an pek i zungzal tiang hun a nawl an pek tikah kha a man tampi kha kan pemh lo. Te khuachia zong nih khan kan pemh mi tlawm tuk tiah thei ve elo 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 kal te ko lai dai tein duhsah tein a ti a kal lo. Te kan nih kha khuachia kan doi kho lo te kan ti hoi kan huam ti lo. Kha bantuk kha a process tampi kha a man pek ning tampi ruah loin Bible chung kan hmuh ning tein copy kan tuah tikah cun a ṭhawng ti lo. Sullam pemmi um lo caah a ṭhawng ti lo. Zei dah law kan pa si lomi kha ka pa a si kan ti lai nizan nan hnaring mi ka si ka ti bantuk mu. Na pa a si taktak maw an ngon ti kan thin phang cang. Kan thin phang cang i kan tlik tak. Oh. Si taktak selaw cu ti a hau lo nain. Khuachia nih cun na si taktak maw ti kha an hal te lai. An hal te lai. An hal te na si taktak ahcun ṭih nung lo. Na si taktak lo ahcun ṭih nung cang. Cucu Paul Paul kha lamkaltu a ngan hlei ko ah Efesa khua va phanh tikah Bawipa a rak ti tawnmi kha ka pa ti cang. Hlanlio Paul cu Farasi mi rak si. Bawipa a rak ti a ṭih tuk i Bawipa a ṭih tuk nak khan Bawipa Jesuh hnu zultu pawl ka thah hna lai ti tiang a ngamh. Bawipa caah khan nunnak pe a ngamh. Atu cun nunnak pe a ngamhmi pa Bawipa kha ka pa ti cang. Jesuh thah duhmi kha ka Bawipa ti cang. A Bawipa min in a kal tikah cun khuachia an chuak, khuavang an chuak, teinak an ngah tikah cun ti. Jerusalem i tlangbawi timi priest, high priest fale nih khan Paul kha an zoh i khuachia an dawi ve hmuh tikah cun kannih zong kan dawi ve lai ti an va kal ve, an dawi ve. Jesuh min in, Paul min in an dawi ve. Kha bantuk kha. Dawi cu aa khat. Form cu an i khat an dawi ve. Khuachia nih a hal hna. A hal hna. Zei a ti? Jesuh cu kan thei bak. Paul cu kan thei bak. Nannih teh ho nan si ti an hal tikah a chim awng thei ti lo. Kannih cu Pathian fa kan si ti zong chim kho ti lo. Jesuh khamhmi kan si ti zong chim kho ti lo. Pennak minung kan si zong chim thlarau ṭhawnnak mi kan chim kho ti lo i ho nan si an chim kho ti lo i ti khuachia nih an hni a thleh piak hna angki thleh piak hna i a velh hna i ti zeiti ang thel an tlik tak ko ti tlik tak ko chim duhmi cu sinak taktak pemh loin khawpi tuah kha a ṭhawnnak kha tlawmte tlawmte sinak taktak pemh nih khan ṭhawnnak tampi pek cucu kei cu ka dawi lo ah inn i ummi pawl an tei lomi kha ka dawi piak hna ee Ka ti capo seh pa in kei cu hlapi zong ka dawi lo eh nan umnak i ṭhial u ka ti ah cu si ko eh ka ti tikah cun a si ahcun kan khua hin khuachia tlaihmi le khuachia hruhtermi tampi an um i na kan dawipiak kho ve lai maw? Kei nih ah doi ka ngamh ko. A herh ahcun ka ngamh ko. Sen nan khua kha chia doi in ka la lo. Sen a tlaihmi hna ka dawi ko lai. Thaizing khan ratpi taktak cu ratpi taktak. I kan zei ti If you fully obey the Lord your God, Deuteronomy 28 nak ah, if you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands, nawlngaihnak ah khan tling tein na ngai lai i ti nawlbia a nawlbia ah khan carefully follow ralring tein na zulh ahcun ti nawl kha tling tein na ngai lai i a bia kha ralring tein na zulh ahcun ti all these blessings hi thluachuah vialte hi will come upon you nan cungah phan lai ti cu hi thluachuah vialte timi kha zei si kan hi thluachuah vialte timi ah khan pakhatnak thluachuah cu ti khuapi nan um zongah thluachuah nan co lai khuate nan um zongah thluachuah nan co lai ti bak si. You will be blessed in the city and you will be blessed in the country. Khuate nan um zongah thluachuah nan co lai khuapi nan um zong thluachuah nan co lai ti si. I kei ka hmuh ni cun Myahdukung ka um zong ka co ko lai Rangoon ka um zong ka co ko lai ka umnak paoh na co lai ti kha kha a chim duhmi ti ka hmuh. Na umnak paoh na co lai ti si. Khuapi na um zongah thluachuah na co lai khuate na um zongah thluachuah na co lai. The fruit of your womb will be blessed. Na chung i a chuakmi zong theitlai vialte zong thluachuah an co lai. The crops of your land, na lo i thingthei vialte zong thluachuah an co lai. The young of your livestock, na satil vialte zong thluachuah an co lai. The calves of your house, na, na, na zuatmi satil vialte thluachuah an co lai. The lambs of your flock, na tuurunpi zong thluachuah an co lai. Hihi Aibur ah thongkhat zakua sungkua le paruk ah tati ka khan i Aibur pawl nih kan zum bak an ti. Cukum bak ah an caw pakhat man thi lo, an rang pakhat man thi lo, an vok pakhat man thi lo, an lo thlaici pakhat man rawk lo ti si. Hi cu le ahcun Aibur le Leitak ramri ummi Leitak le Aibur ramri bang in Aibur thluachuah an pek. Leitak le hoih lo in Aibur le kan hoi. Leitak le nan huat caah maw nan kan ti le kan huat caah si lo. Thluachuah haltu kha Aibur an si caah. A hal lo tu Leitak le kha cu an kan hal lo caah pek len zong ah phun dang si lai. Aibur le nan ka hal caah Leitak ramri bak an dir i Leitak ramri in Aibur le kan hoi thluachuah kan pek. Leitak Aibur nen ka hal caah. Cu kum cu ti hawipa nih a chim i cu ramri in Leitak le pawng hram a ro i Aibur le pawng hram a hring ti. Aibur lei paoh hram a hring i Leitak lei paoh hram a ro ti. Ka va zoh lang maw si ko ti. Leitak mi nan thei lo ti. Khakha. Curuangah Bawipa aw a thei lomi le Bawipa nawl a ngai lomi cu thil khi a zoh zia an thiam lo. Minung lawng kan i lo dih an ti lengmang ko lai. Tutan Rangoon zong bia an ka hal. Siapa ni khat rawl ulmi le ni 40 rawl ulmi kan i khat ko lo maw? An ti ke nih aw zoh zia thiam lomi ca khat lengmang ko lai. A zoh zia thiam ni ca a dang thluahmah ko lai. Curuangah a dannak a hmu lomi nih cun hmu lo. Hmu lo. Cucu nan satil vialte your basket and your kneading trough will be blessed. La nan tahnak vialte le thiam nan tahnak vialte le basket nan chin tang vialte chin lai holh mu nan tlaihmi vialte thluachuah co lai a ti. Thluachuah co lai. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. Inn chung nan luh ah thluachuah nan co lai, leng nan chuah zong thluachuah nan co ko lai a ti. All timi ah khan aa telmi a tam taktak. Aa telmi a tam taktak. All timi ah khan. Cu hnu ah The Lord will grant that the enemies who rise up against you, na ral hna kha ti, nangmah doh ding ah ral rami hna kha ti, nangmah doh ding ral rami hna kha ti, will be defeated before you. Na pawng an phanh paoh an sung lai ti. Na pawng an phanh hlan an ṭhawng tuk lai na na pawng an phanh paoh an sung lai. Cucu khuaruahhar ka timi si. Na hmai ah an ṭhawng tuk lai na na pawng phanh paoh an sung lai. Atu ah cucu Bawipa nawl ngai ngai balmi nih cun an pemh ko lai cu. Na pawng a phanh hlan cu a huham ngan tuk lai. Kawl i a tluk lio i aw bantuk ah kalunglung ti. Kei cu Lai holh cun kalunglung ka ti Kawl pawl an theithiam lo. Kalunglung ka ti an theithiam lo. David nih Kawl le phang a van tong Kawl le a tlu i kha kalunglung a tlu i ka ti Kawl pawl nih kalung uso lo ma ho ba an ka ti. Si lo e kalung uso si lo e. A tluknak aw ka chimmi si e ti. Aw hobi hobi kawl holh in cun ka lunglung si lo dai an ti an ti. Aw dai na tlu ti si. Kei ka lai holh in ka lunglung tiah ka ti. Aw thawngpang kha thawngpang kha na ral hna kha na pong an phanh ah khan a thawngpang a dang dih lai. Kan kan rial lai e nin ti lai na pong an phanh ah anmah nih rial lai. Kan lam lai nin ti na pong an phanh ah anmah nih lam lai. A hngong an tan lai nin ti lai na pong an phanh anmah hngong ka tan ah a cang lai. Khating ah cang dih lai. Ral hna kha nawl a ngaimi hna pong an phanh ah khan aa thleng dih ti si a thleng dih. Cucu khoika na rat nawl ngeihnak ti lawng na ra. Nawl ngeihnak ra khuaruahhar in atu zong hi nan theih ko lai American atu khi American tu lio hi an i tong lio bak si. Vawlei cung fimnak vialte an hman dih. Law vialte an hman dih. American law vialte an hman dih. Constitution vialte an hman an i tong lio te si. Aho nih dah tei lai timi khi zoh te u law nawl ngaimi nih an tei te lai. Nawl ngaimi nih an tei te lai. Sinain mi nih cun nawl ngaimi tei kha an pemh lai lo i a thiam bik mi nih an tei lai ti an ruah tu biachim thiam lo zahan an chimmi biachim thiam pa a chim thiam tuk. American ram a hram thok in Tamara George Washington in a chim lengmang nihin tiang a chim i hi bantuk tamara hi an bal lo ti. Tamara hram thok in nihin tamara tiang 48 hrawng phan cang cu mu. Tamara 48 hrawng tiang phannak tiang hi bantuk tamara hi an bal lo. Nawl a ngai lomi tamara an bal lo a ti. Ha. Chim thiam tuk a chim thiam ning hi kanmah Laitlang te thong kan tlang na sau tuk cang lai. Asinain kha chim thiam mi nih ma tei te le nawl a ngai mi nih timi kha a rak lang te len khuaruahhar lai. Nawl a ngai mi pong an phan lengmang ko nain Ezekiel sinah chimmi Ezekiel a ngan pakhat a ngan pakhat in thok le panga nan phan ah Bawipa nih zei ti Ezekiel ei ati Bible ca pek hodah ei ngam hnga cahnah pi cu ei Bawipa nih ati e ati ei atu le Bawipa nih cahnah in pe seh ei in ti sa hodah ei ngam hnga oh Bawipa um ko seh a dang rak ka fial an ti lai ei ka bia hi ati ei Ezekiel nih ei tikah cun ti a nawl a ngai ei tikah cahnah kha ti khuaihliti bang la thlung me nawl a ngai mi hna nih ei A ei dih tikah Bawipa nih zei ti na chungah ka bia ka khumh dih cang ti. Cahnah a ei dih mi pa kha Bawipa bia a khumh dih a sullam lo takmi minung ca cahnah ei a sullam khan vawlei cung cauk vialte ei usila te vawlei cung cauk ṭha vialte va caw lo maw ei lo maw kan chungah bia a khum lai maw? Cahnah ei law ti e ti nawl a ngai ei na chungah ka bia ka khumh dih kha nawl a ngaimi cu cahnah chungin a thinlung ah a ṭhial piak khawh. Bawipa nih cu he ka rel ahcun ka khuaruahhar. Zeitin cahnah chung a lungthin chungah a ṭhial khawh. Nawl a ngaimi a ṭhial piak khawh. Cun hnu zeiti na cal Bawipa nih na cal diamond nak a hak deuhmi kan ser piak cang. Minung cal maw diamond nak a hak deuh le nemmam cu a vun he a vei he cal he ti thong hmanh ah kan i teng. Diamond cu sobul in kan den i kuai lo. Sai diamond nih a hakmi hi tulio mifim nan chimi 13.5 hardness a lonh ti si. Ruby nak na hak deuh. Oh, sorry, sapphire nak na hak deuh. Sapphire khi 13 hardness a phan i diamond cu 13.5 a lon ti si. 13.5 timi cu sobul na den a kha kuai lai lo ti si. A zuang ko lai. Pheng dan ving a zuang lai, pheng dan ving a zuang lai. A ki dan kuai bal lai lo ti si. Tlung a hakmi. Kan cal cu phang deng le a zuang lai tim cu foi lo cu mu phang deng dep ko lai cu phiu a lut lai. Diamond na hak deuh mi cal kan pek. Bawipa nih Ezekiel na ral zeitluk a ṭhawn zongah a tei lai lo ti. Zeitluk a ṭhawn zongah ti hnu cu a dih cang. Zei bantuk ral a rat zongah a cal khan tei lai lo ti si cang. Nawl a ngaimi ca Bawipa nih thil a tuahmi khuaruahhar sining cu na ral zeitluk a ṭhawn zongah tei lai lo. Daniel nawl a ngai i Chindeih khur chung an va hlawn i Chindeih vialte an dai dih. Nawl a ngaimi hmai ah Chindeih zong nawl a ngai dih. Saram tiang nawl a ngai. Hika hin cucu hi thluachuah vialte hi na cungah phan lai a ti. Kan pek lai a ti lo, come upon you ti si. Na cungah phan lai i ti. Accompany you ti nangmah he a kalṭi lai ti bak si. Cucu Laitlang ahcun khuachia tuah mi cu an ratpi. Ratpi. Ka hmai a rak phan. Ka mun i chon tikah khuachia chung ummi nih an ka chawnh cang. A chungah khuachia mi nih an ka chawnh zei an ti. Hi chungah in khuachia pazat kan um ti na thei maw ti an ka hal i kei nih ka thei lo ee. Thongkhat kan um ti si. Thongkhat. Matthai nan rel ahcun panga paruk pasarih tiang a um dingmi lo. Pasarih tiang. Cheukhat cu Matthai an rel i ah khuachia pasarih um tin kan pemh. Luk zong rel u law khuachia khi panga paruk pasarih pahra a luanmi kan hmu lo. Atu ke ka va kalnak cu thongkhat. Pasarih let zit a si hnga ti la mu. Let zakhat le let 40. Ka lau colh ko. Vuk a ka lauter. Zeiruangah ka theih bal lomi thawngpang ka theih tikah ka lau cang. Curuangah pe Jehoshaphat kha Bawipa nih a chawnh. Zeiti Jehoshaphat kha Sennacherib timi Sennacherib ralbawipa nih Jehoshaphat na bochanmi na Pathian na zumhmi na Pathian a nawl na ngaihmi na Pathian a ka khamh kho lai te ma na zumh kha a nawl na ngaihmi na Pathian an khamh kho lai maw? Keimah nawl hi ngai. Keimah nawl na ngai an khamh khawh. Na Pathian na bo na nawl na ngaihmi na nawl ngai an khamh kho lai lo. Rak zoh thaizing ah kan lak dih lai kan rial dih lai. Nawl nan ma ngai lo tiah a ti. Jehoshaphat a lau tuk ti si a lau tuk a lau tuk. Zeiruangah a ṭhawng tukmi nih an kulh cang caah a lau tuk cang. Kulh cang hnu cu tliknak um ti lo. Tliknak um ti lo. Khoi dah ka tlik lai? Ka le tlik ah a pit, ka le tlik ah a pit, ka le tlik ah a pit, ka le tlik ah a pit. Moses te zong kha rili pawng an phanh tikah a pit dih. Pit dih. A pit dih tikah Israel mi vialte nih Moses tliknak kan nei ti lo. Hika thlan khur cawhpiaktu ding ah na kan hruai. Egypt ram ah thi usih law ṭha deuh lam lampi ahcun na kan thiter an ti kha. Thi ding lawnglawng pemh cang. Jehoshaphat an kan kulh dih cang i a kulh kulh tu pa nih ka nawl na ngai lai ma ngai lo a ti lio ah Jehoshaphat a lau tuk a lau tuk. Amah nih Bawipa halnak nawl kha a pemh lo. Cun prophet a halter. Prophet a prophet pa ka ṭih tuk ka lau tuk e Bawipa ka hal piak le prophet Bawipa hal Bawipa nih zei ti prophet kha Jehoshaphat ka chimh. Khi a ṭhawngmi pa khi zeihmanh rel hlah ṭih hlah. Keimah ka nawl na ngaihmi kha thlah hlah ti. Ka nawl na ngaihmi te thlah hlah. Zeiruangah hi a ṭhawngmi pa khi nangmah an do lo keimah ka doh ti cu kha. Mak a nawl ngaimi a va dohmi khi an dotu khi nangmah an do lo a nawl na ngaimi pa doh cu a mak taktak. Cu lawng ah vawlei cung khoi ka hmanh va kal u law a nawl nan ngaihmi pa kha nan pemh seh an in dotu hna khi na ral khi nangmah an do lo na nawl na ngaihmi pa a do timi kha nan i fiang nan ṭih ding zeihmanh um lo. Mak tuk. Nangmah an do lo keimah ka do. Hi ral hi nangmah doh a hau lo keimah nih ka doh lai. Mak tuk cu. Thongkhat kan si. Ka lau colh. Thiang Thlarau bawmhnak ka hal. Ka pa zeitin ka tuah lai? Thiang Thlarau nih vun ka chawnh cu a foi khawh ning hi, a foi khawh ning hi, a foi khawh ning hi. Vawlei cungah cu tluk foimi a va um ka thei lo. Zei a ti? Thongkhat mi kha a si ti. A fawi tuk a ti cu. Cu thongkhat he i chawnh kha a fawi tuk. Ka pa zeitin ti hitin chim kha biachim ning a ka fial cang. Thiang Thlarau nih biachim ning a ka pek. Hitihin chim. Nang cu khuachia thong kha mu hitin chim. Kei ka caah cun khuachia pakhat le khuachia pahra le khuachia thongkhat an i tluk ti lo ti. Kha. Pakhat le pahra le thongkhat an i tluk kha. Ni yan tini bia halmi rawl ni khat ulmi le ni hra ni ulmi ni 40 ulmi an i tluk ti he lo cu mu. Khuachia pakhat le khuachia pahra le khuachia zakhat le khuachia thongkhat an i tluk na lu cung ka chuan lai maw ti lo ti khuachia Thiang Thlarau nih a ka chim ning den ka chim bak ve. A dang zeihmanh ka thiam ti lo cu mu. Kei ka caah cun khuachia pakhat le khuachia pahra le khuachia zakhat le khuachia thongkhat an i tluk na luak ka chuan lai maw ka vun ti cu zaangfahnak tein chuang hlah law tiah an ka nawl cang. An ka nawl cang. Ka nawl cang. Ka ṭih tukmi hna an ka nawl cang. A mak khawh ning hi nawlmi ah ka cang. Keimah nih nawl dingmi amah nih a ka nawl cang. Zaangfahnak tein chuang hlah law a ka nawl cang. Kha kha Thiang Thlarau nih khan kha kei ka caan khuachia pakhat le khuachia pahra le khuachia thong an i tluk ti lo ti lio khan eh Bawipa khoi Bible ca ka zoh ta le a hman a hman lo a kai ma kai lo na chim le ka chim hi hi Thiang Thlarau si lo eh khuachia si rua Bible ca fiang kawl lo na hmu ti lo. Ah hi aw ka theihmi hi Thiang Thlarau si le si lo a fiang lo Bible ca ka fiang Bible ca in check lo na hmu ti lo. Kha Bible ca in check lo ti lo Thiang Thlarau nih ka ca cun khuachia pakhat le khuachia pahra le thong an i tluk ti lo a kut chuan a kut chuan ma te hal ah hal hau lo ti dong ngah ko. A ka chim ni na kut cun na lu kut chuan lai maw? Zaangfahnak tein chuang hlah law. Kha a hong nawl ka ngai hnga. Bawipa sin na kut chuang ka ti lo cu mu Thiang Thlarau na kut chuang ka ti lo ka chuan lai ma ti lo ka ti lo ka ti bia ka hal ter. Chuang hlah law ka ti hong nawl ka ngai hnga. Ka pa ka hal ṭhan ka pa zeitin ti aw chuang hlah ti. Zaangfah na chuang hlah law ka timi kha a nawl ngai lo ka ti cu chuang hlah. Zeidah ka tuah lai ti a can pe. Thiang a can pe zeidah ka pek lai. Nihin ah um rih law thaizing um rih law cu ni ah kan chuan lai na duh maw tiah can pe amah nih e ti tik lawng ah chuang a ti. E can ka pek. Nihin cawn ni chun tlang na um lai. Ninga ni chun tlang na um lai. Zarhteni na um zanlei pali ah ka chuan lai na duh maw ti ka duh ti kha na duh ahcun va tlung. Zarhteni pali ah ka chuan lai ka ti. Bawipa nih ti chih lo a ka ti nemmam lo. Ti chih lo a ka ti nemmam lo. A can pe lo. Zarhteni zanlei pali tiang can ka pek. Zarhteni cu rak phan i cu khuai pastor vialte ka chimh hna kha ra u khuachia dawinak kan cawnpiak hna lai. Kan va dawi lai i khuachia ka dawi tikah na min an i chin lai lo, tiin nan ti lai lo, nan ka zoh ko lai tina dawi timi nan ka dawi ning kha nan zoh lai i hmailei nan dawi ve lai. Kha khuachia dawi mit i chin che mihrut bantuk in cam ding fak pin cam si lo ka tuahmi vialte nan zoh dih lai ka dawi lai. Nan ka zoh lai ti e ti an ra ve pastor vialte an ra. Zanlei pali ah inn kan va phanh cu kan dawi lai kan ti cu khuachia tuahmi cu a rak chuak cang um ti lo. Rak chuak cang. Kha dawi ding kan ra cang hi ti a vapa nih a chuak cang e ti zeidah chuak ti khuachia chuak zeitik ah tuzing paruk ah a chuak cang ti. A si tak zei ruangah kha khuachia nih khan a vapa khan chim tak dih chim tak dih. Zei an ti? Atu a rami pa hi cu ti tei kan duh tuk nain Bawipa nawl a ngaih caah kan tei kho bal lai lo an ti a ti. A fim caah, a thiam caah, Bible caah, a thiam caah, Bible caah, baihat caah, Bible siangkai caah, reverend si caah, pastor si caah, tin pakhat ma tel lo, Bawipa nawl a ngaih caah kan dawi kho lai lo an ti a ti kha. Bawipa nawl ngaih cu thluak tampi hman hau lo, e ti te khi su. Ha, khoi ka theology dah ka hman lai ti hau lo. E ti te Bawipa nawl ngaih ca kan doi kho lai lo an ti te a vapa khan chim ta. Chim ta. Cu hnu ah zing paruk ah cun ka chuak cang lai ti tikah chuak rih hlah law zanlei pali ah ra te lai um rih ko tiah vapa nih a nawl. Zeilawng ah a va chimmi pawl kha a vapa nih ka duh tuk ti va chimmi kha khuachia nih a chimmi kha pastor pawl nan chimmi dang ka duh deuh ti. Cule khuachia pawl nih khan ka chimmi kha a fiang tuk ti Bawipa nawl na ngaih lo caah kan hrem ah ka ti a ti. Na hrin ṭhan ko nain Bawipa nawl na ngaih lo caah kan hrem a ti a ti. Bawipa nawl na ngaih lo caah hrin ṭhan ka si nan ti Bawipa nawl ngaih lomi vialte hrem nawl kan nei ti a ti khuachia nih. Pastor nih kan chimmi ah tel lo cu. Pastor cu na hrin ṭhan hnu za ko nawl na ngaih lo zong pawl van na phan hrim lai na sung kho bal lai lo. Hai bal cuk bantuk si ko mi ci le kham luai. Phang teng teng zau ko zau. Pastor nih cun hrin ṭhannak zumhnak kha fek pen kan i tlai nawl ngeihnak lei kha a hau ti lo ti tiang kalmi an tampi. Khuachia nih ka hrin ṭhan an i ti Bawipa lam ngai zat duttok kan in hrem khawh a ka ti a ti kaa fian tuk. Cu ruangah a chimmi vialte kaa fian tuk caah khan chim deuh sehlaw fim deuh ning ka ti ka ngai ti cawnpiaknak kha. Zingka ka chuak lai ti tikah cun ti chuak rih hlah law ka chim rih ko law zanlei pali ah ra lai ka ti tikah zei a ti. Satan thana cho nih nawl an kan pek cang ti a ti. A ming pe bi. Satan headquarter nih chuak cang u law tiah nawl an kan pek cang e ti. Ani kha nawl an rak ngai tuk hoi. Nawl an kan pek cang kan chuak cang lai ti si. Zeitin an in pe ti ka hal i ti. Zanlei pali tiang hngak ti hlah u. Pastor vialte a rak hruai lai i khuachia doi a cawnpiak sual lai chuak zok an kan ti a ti. Kha Thana cho an fim ning cu BBC an si ko. CNN si ko. Hman an thlak cia dih, pastor som ding mi zong theih cia dih. Pastor vialte rak hruai lai i khuachia deuh cawnpiak sual hna lai, rak chuak cang law ti an kan ti an ti an chuak ko an ti. Nawl ngaih nun cawnpiak khi an ṭih tuk ti cu. Mak tuk cu. Bawipa nawl ngaih cawnpiak khi an ṭih tuk. Rawl ulh thlacam cawnpiak khi an ṭih tuk ti cu. Ṭih tuk. An chuak ko. A chuah lai a ka cah takmi cu ti amah um lo ti ka ra ṭhan te lai mu nawl na ngaih lo ahcun ti a ti. Nawl na ngaih lo ahcun a um lo ti ka ra ṭhan lai ti kha. A um lo ti ka ra ṭhan lai ti men si lo nawl na ngaih lo ahcun a ti ta ahcun a pek ta. Nawl na ngaih lo ahcun a um lo ti ka ra ṭhan lai a ti. Keimah um le um lo kha biapi lo nawl ngaih le ngaih lo kha biapi tuk na chiah. Biapi tuk na chiah. Kan a zate nan ngaih a si ahcun hi thluachuah vialte nan sinah ra lai ti nanmah hnu an zulh hna lai ti a company with you nan hnu an zulh hna lai ti hnu zulh lai hnu zulh company kha cucu 29 nak si. Cu tikah Bawipa nih zei ti kha 29 nak cu ti Moab phanh tikah kha biakamnak term le condition kha a fehter. Bia an i kammi kha a fianter chin lengmang, fianter chin lengmang. Zei a ti? A fiantermi cu Egypt ram nan rak chuah hnu i ti kum 40 chung lampi nan umnak ah nan phanat a ṭet bal maw? Your eyes have seen all that the Lord did in Egypt to Pharaoh, to all his officials, to all his land. Bawipa nanmah nawl nan ngaih caah Egypt mi cungah a tuahmi vialte ruang le nanmah nan ratnak kha nan hmu maw? With your own eyes you saw those great trial. Deuteronomy 29 a hme pahnih pathumnak rel mi si. Deuteronomy 29 a hme pahnih pathum. Nan min nih hmuh dih cang kha. Faro cungah tuahmi vialte le a ralkap hna cungah tuahmi vialte le a bawi hna sinah tuahmi vialte nan mit nih hmuh. Nanmah mit bak nih, with your own eyes, nan mit bak nih a hmuh. All the great trials. Nawl a ngai lomi hna an tonmi ṭih a nungmi vialte nan hmuh kha ti. Nawl a ngai lomi an tonmi ṭih nungmi ka chim te lai mu. Rili nih a khuh dih hna, an thi dih. Pakhat hmanh an luat lo. Pakhat te hmanh an luat lo. Van ṭhat ah pakhat tal luat tim lo. Faro ralkap vialte cu anmah lawng si lo, an rangleng he, an thirleng he, an hriamnam ṭhaṭha he rili nih a khuh hna. Atu lio si lo cu kha rili a khuhmi kha an va pil hnawh lai, an va char lai cu. Siahawng pisi an ti lai mu. Siahawng pisi. Faro ralkap pawl a khuhmi hna hriamnam le rilleng kan va lak te lai tan million million an zuar lai cu. Khakhan an hmuh dih. Bawipa nawl ngaimi cu pakhat hmanh thi fawn lo. Pakhat hmanh thi lo. Moses nih a hruaimi hna cu pakhat hmanh thi lo. Rilipi kha tan u ti an tan ngam ko. Ah, ti a cim sual lai an ti lo. Rilipi kha Bawipa nih vuk a ṭhen tikah cun ti kha vu a dir i tin. A laifang ah a ro dih cang. A laifang cu a ro nain a kam kha ti kha i ka le ho la lum hnga cuka cun ti a ho la lum hnga lut duh ti an lut dih. Kha a lutmi vialte nawl a ngaimi vialte kha an luat dih. Egypt pal nih an zoh i aza rilipi aa ṭhen i vanpangpi tin um i a laifang ah a ro i minung ting 30 an kal dih, an luat dih dengmang cang. Cu ruang kannih zong kan dawi ve lai, kan luat ve lai an ti. An rang leng in an dawi, thir leng in an dawi, an dawi. Hnulei bik ummi hna nih a ce an rak kan dawi hoi hi an rak luat dih ve lai hi a ce kan luat hlei lai lo an ti. An luat i Israel mi hna rili kam an phanh cangka in ti aa tong lo, aa tong lo ti. Faro ralkap hna a laifang an tan an phanh bak ah aa tong ti si. Khuaruahhar in a laifang tiang a phanhter rih hna. Faro ralkap nih an ruah ahcun chun tlak zan khuadei aa ṭhen lai ti an ruah. Si lo. Bawipa biakhiahnak tiang lawng aa ṭhen. Chun tlak aa ṭhen lo. Rilipi aa ṭhenmi khi chun tlak 24 hours si lo. Bawipa biakhiahnak tiang lawng a zulh. Zeiti Job ah a ngan 28 zoh law 38 nan phanh tikah cun 38 nak a hme hlei khat ah rili khi hi tiang ra lo ti tiang ra, hi tiang kal lo ti tiang kal, ka nawl a ngai a ti. Rili khi Nangmah te nawl pe ve tuah ngai lai maw ti Job ah kha. Job ah 38 a hme 11 ah. Rili khi hi tiang lawng ra ka ti, hi tiang lawng ra. Hi tiang ra ti, hi tiang ra. Ka chimnak a lawn bal lo ti, a lawn bal lo. Nawl a pek kho dih. A nawl ngaihnak nih pek kho dih. Tuanbia kha. Atu cu vun chim hoi. But to this day, the Lord has not given you a mind that understand and eyes that see and ears that hear. Nihin tiang hi ti nan tawn cuahmah ko nain ti nan i fian kho lo. Zeiruangah Bawipa nih fiannak an pe hna lo e ti. Mak tuk. Nihin tiang nan tawnmi vialte hi ti nan mit nih a hmuh, nan hna nih a theih, nan kut nih a ton ko nain ti nan thei lo. Nan thei kho lo ee. During the 40 years that I led you, keimah nih kum 40 kan hruaimi hna chungah hin ti through the desert, hor thas nelrawn pi ah kan hruaimi ah hin ti your clothes did not wear out. Nan thilthuam pakhat hmanh a ṭet lo kum 40. Kum 40 a ṭet lomi thilthuam an i hruk. Silole an i hrukmi thilthuam kha kum 40 a ṭet lo zei dah si hnga? Thilthuam a ṭha tuk caah maw Bawipa nih a ṭetter lo caah maw si hnga? Atu lio i kan nih kan fale pawl cu ni thum an i hruk a ṭet. Kan nu le kan pale chan ahcun kum hra hrawng an i hruk kho ko lai. Kei zong university ka kai lio ah first year kai lio ka zal kha final year tiang ka ka bei. A tlek mi zong kha a tlek ning tein ka ka ṭhit. A tlek ning tein puanchian ka ṭhit i ka bei. Kum kum riat ka ropi ve. Zei ruangah ti cu ka thei lo. Atu tiang ka chiah. Hmailei ka tal tiang ka chiah lai. Tek ka kai lio ka zal ti kha ka duhnak si. Voi khat cu hmunthur hnawhnak an ka tuah piak i ka lau kho ning ka lau kho ning hi. Zia hmunthur nan hnawhnak a ṭiatmi si a a ṭiatmi pe ka duh cu. Kan nu nih nan pa nih university a kai lio ah hitin ka rak nung timi nun a cawnnak a chiahmi cu man nan hnawh piak. Nan hrut tuk nan mit um lo ma? Nan theithiam lo. Oh. Kaa tinhmi kha an theithiam lo. Bawipa nih a tinhmi kha an theithiam lo. An phanat a ṭet lomi kha Bawipa tinhmi ngei. Hmailei ah philh hna hlah seh timi si. Nan phanat a ṭet lo. Nan thilthuam a ṭet lo. Did the sandals on your feet wear out? Nan phanat pakhat hmanh kum 40 chung a ṭet lo ee. Kha tuanbia. Cucu tuzan ah tuanbia ka vun chimmi si. Jesuh nih a kan chimhmi cu tunai hla an kan sakpimi a ṭhat khawh ning kha Matthai ngan 11 ai tin a ti. Matthai ngan 11 a hme 25, 26, 27, 29, 30 te ka vun chim chih te lai mu. Tuanbia ai cang seh. Ni ni ah nan ṭih bikmi hi zei dah si timi mu kan ṭih bikmi zei dah si. Matthai 11 25, 26, 27, 29, 30 ah tin a ti. Tuanbia. At that time, Jesus said, cu lio ah Jesuh nih a chim ee. Cu lio ah timi cu zei lio ah Sodom le Gomorrah kong chim lio ah a pehmi si. Sodom le Gomorrah mei nih a kanghmi khi ti nawl an ngaih lo caah a si ee ti. Nawl an ngaih lo caah. Sodom le Gomorrah mei nih kanghmi khi nawl an ngaih lo caah cu nan nih nawl nan ngai lo caah anmah nang nan zual lai ti. Annih cu cawnpiaktu an rak ngeih lo caah nawl an ngai lo. Nannih cawnpiaktu nan neih keimah nih kan cawnpiak hna. Keimah nih kan cawn nawl nan ngaih lo Sodom le Gomorrah nan nan zual deuh lai ti. Tulio ah hrinṭhan cangmi, khamnak a co cangmi, Bawipa fa a si cangmi, Thiang Thlarau tang cangmi nih nawl nan ngaih lo si ahcun ti Sodom le Gomorrah nan zual lai timi a chim ding hnu ah a vun pehmi si. Amak tu cu ruangah pe hrinṭhan pawl keimah le keimah kaa thah lai timi an tam tuk cu. Zei ruangah nawl ngeihnak an pemh lo caah thah an i tim cu. Hrin ka awk lai, kaa thah lai. Nan zual deuh lai i biatak kan chim hna ti kul ah I tell you that it will be more bearable for Sodom on the day of judgment than you. A pemh cangmi Pathian fa ka si ti a pemh cangmi nih nawl nan ngai lo ahcun Sodom le Gomorrah nakin ṭih nan nung deuh lai ti. Ni thla phan tikah cu hnu ah 25 nak chim. At that time cu lio Jesuh nih, Jesus said, ti chim, I praise you, Father, ka pa, na min kan thangṭhat. Ka Pa, na min kan thangṭhat. I praise you, Father, ti. Lord of heaven and Lord of earth. Hihi amak tuk ti cu kan nih tu hi Khrihfa nih cun Bawipa khi vancung siangpahrang cu kan pem nain vawlei siangpahrang kan pem lo. Ani vancung siangpahrang le vawlei siangpahrang ti. Jesuh bak nih a chimmi Lord of heaven and Lord of earth. Vancung siangpahrang le vawlei siangpahrang a ti a pa kha. Ni nih zumtu tampi cu Bawipa khi vawlei siangpahrang kan pe duh lo, vancung siangpahrang lawng kan pek duh. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si, Laitlang sak vawlei siangpahrang aa tel ti lo. Vancung siangpahrang nih vawlei ah ṭum lio ah kan ti. Vancung lawnglawng siangpahrang kan penh piak i vawlei siangpahrang kan pelh lo caah vawlei ah khan kan tonmi kha a fawi tuk i tei dingmi kan tei ti lo. Zeiruangah siangpahrang pa min kan chim lo caah atu miak dok hman khi a dang tuk. Atu miak dok khi hlan lio he a khat ti lo. Hlan lio cu miak a ummi hna khi kan cei tuk. Atu cu dutamara unau ka si kan ti ho man kan tong ngam ti lo. A unau kan si lo nain. Anmah nih oh si maw si maw ti zeitin nan nih unau ti kan pu le unau kan pa le sin a phe a phe ni ku kan i hlat tuk cu mu chan hlei nga hmanh kan i hlat la chan 20 hmanh sinan Laimi si dutamara khi kan unau si ai kan zom tak oh si ma si ma si ma si ma a che ama ni thai sala cu ani chuak tuk lai van nak ma hrut pa hi zeidah chim ti lai atu miak dok ngah khin tamara pa min kan chim ahcun kan hmai khi thlapa lo arfi lo a ceu tuk. Cucu lakphak ka va dang bal lo dutamara pa kha. A min cu dutok ka hman. Zingka ka hman, chun ah ka hman, zarle ka hman, lakphak dawr ah ka hman, taxi dawr ah ka hman, bus ka dawr ah ka hman, motor pi ka tlaih zong ah ka hman. Dutamara pa naung ka sia ka ti motor pi ka tlai ngam lo. Aw te hnu lei kir. Chan ha zong ka put do ka ka ten ka chim. Vawlei siangpahrang na si a ti, Lord of earth and Lord of heaven. Kan nih kha vancung siangpahrang cu kan pemh tuk laklawh a luan tluk kan pemh. A luan te kan pemh. Vawlei siangpahrang simi kan philh ai. Kan Jesuh nih a kan chimmi kha Lord of earth a si rua lo ti ma si hnga te la kan pemh lo. Vancung siangpahrang le vawlei siangpahrang ti because you have hidden these things kha. Zeiruangah vawlei siangpahrang simi kan thei lo. Mah le mah kan i bochan caah si Bawipa nih a kan chim lo e ti. Bawipa nangmah nih na thuh ti. Aa thup. Vawlei mi hna nih an pem lo dingin na thuh. A mak tuk. Aa thupmi. Cu ruangah pei Bawipa vawlei siangpahrang si timi aa thup caah Khrihfa hmanh nih an pem lo cu a mak tuk cu. Adam tefa nih cun an pem lomi cu aa thup cang. Tin Khrihfa nih an pem lo, vawlei siangpahrang simi an pem lo. Cu ruangah pei bawlung kun in thlacam kan huam lo cu. Bawlung kun cu Satan ta an ti. An ngam ti lo. Biakinn chung lawng thlacam an ngam. Thonginn te hna pumhnak an tuah ngam lo. Kei Rangoon ah an ka tlaih i Myaudok ah zei an ti. Min na thut lai an ka ti. Hi zeidah ka thut lai ka ti. Biakinn ka tuah lai lo, Bible siang ka tuah lai lo, kaa pum lai lo, Myaudok ah tiah min na thut lai an ka ti. Kei nih e siseh na nawl ka ngai lai, nanmah cozah nan si caah. Kha a cozah nan si caah na nawl ka ngai lai, kaa tim cang. Zei upadi in dah nan ka chim, upadi rak ka chim u. A upadi vialte rak ka ṭial piak u law ka ngai dih lai ka ti. Upadi um lo an ti. Kha ruat tuah upadi um lo. Asia upadi um lo ahcun ka ngai ṭhiamṭhiam ko lai. Aho nih dah a ka fial, a ka fialtu chim tuah. An fialtu um lo an ti. Fialtu um lo, upadi um lo, na ka ngai mi hrut ka si lo pi. A ka fialtu le um lo, upadi le um lo, aho lo ka ngai lai ka ti tikah cun hi ca hna hi na ṭial a za ko ti. Ah, ka pa nih duh lo ka ti. Ka pa le lo ti. Oh, na pa cu ho dah si ti. Bo chung hu tan sui khi a beng khomi munami ka pa si. Duh tong a beng kho. An khuaruahhar. Oh, si maw? Nan nawl ka ngai lai ka ti. Nawl ngeihnak an ka fial mi aho nih dah ka fial timi te lawng ka theih duh. A ka fialtu pa ka ton lai i na nawl ka ngai lai ka ti duh. Fialtu kha an chim ngam ti lo. Ka ton lai ka ti. Ah, na tong kho ton khawh lomi nawl ngeih phung si lo. Ni ne Bawipa nawl ka ngai lai ti na tong lo, na ngaih khawh lai. Kei cu ka tonmi pa nawl ka ngai. An ka ṭih tuk, an ka ṭih tuk. Myo ko Bawipa nih zei ti? A ka zo, a ka zo i nangmah bantuk minung pe kan herh ko cu ti lila mah nih. Nangmah bantuk minung kan herh ti cu. Cei. Buddha bata nan ka herh cu te amak tuk kha. Khrihfa ka phiat ti keimah nangmah bantuk minung kan herh ti. Mak tuk kha. Nawl a ngaimi kan herh ti zong cu kha kha. Vanram ah herh si lo cu nawl a ngaimi herh ko cu. Va kal law zeihmanh va ṭih hlah ka ti ama lila nih zeihmanh va ṭih hlah va kal law na duh paoh va um ko ti na duh paoh cu um nem hlah nawl a ngaimi ti na duh paoh um khawh lai va kal law va ṭih hlah ti e ka kal ka ṭih lo ṭihnak zeihmanh zeidah nawl a ngaimi ca ṭih dingmi zeihmanh lomi kha a fianter fianter cu ruangah pek khan vancung le vawlei uktu ka pa Bawipa sin a ti. Van le vawlei uktu ka pa. Van le vawlei siangpahrang ka pa. Mak tuk. A pa kha. Ni ni ah hihi ti vawlei mi sinah na thuh piak, na thuh kan hna. Adam le Evi fa nih an thei lo, a thuh kan hna. Nawl a ngai lomi nih an thei lo, a thuh kan hna. Nawl a ngaimi lawng nih kan theih, a kan hmuhter. Kan thuh kan lo. Hika ah a chimmi ka chim te mu. Because you have hidden these things from the wise and the learned. Mifim ka si timi le a thiammi ka si timi le cathiam ka si timi vialte na thuh kan dih hna ti. And you have revealed them to a little children. Na nawl ngaimi te lawng kha na theihter hna ti. Mak tuk kha. Nawl ngaimi lawng theihter i mipi nih an thei lo. Cu ruangah pe zia kan chim ve lo sia pa ti cu nawl ngai lo mi ti nan theih kho lai. Bawipa na thu cu te. Thu cu te. Nawl a ngaimi lawnglawng kha na theihter hna i Yes, Father, 26 ah a si ka pa ti chih hoi. Yes, Father, a si ka pa. For this was your good pleasure. Hi hi naa lawmhnak a si ti kha. Nawl a ngai lomi nih Bawipa Pathian vawlei siangpahrang a si timi an pem lomi kha aa lawm tuk Bawipa. Aa lawm tuk. Aa lawm tuk. Nawl a ngaimi nih kan pemmi kha aa lawm tuk. Nawl a ngaimi nih Bawipa hi vawlei siangpahrang si ti kan pemmi kha Bawipa aa lawm tuk i a ngai lomi nih an pem lomi kha aa lawm tuk. Aa lawm tuk. Cucu a ngai lomi nih pem an i zuammi kha duh hlei lo. Aa thup. Aa thup. Kan innchungkhar ah sui kan chiahnak le tangka kan chiahnak hi kan fale nawl ngai lomi nih tawh hmuh ding hi kan thuh piak. Kan fale tawh an kawl lama an hmu nemmam lo. An hmu nemmam lo. Kan thuh piak. Kei hna cu hlan lio ah kan inn ah khin tawh ka thuh. Kan nu a nih chuak tuk. Kha ka chia. Cauk karlak ka tenh. Kha cauk kha cauk ṭhami ah Bible ca tenh lo a chiami cauk ah ka tenh tikah ahohmanh nih cauk chia kha zei an rel lo i tawh kha an hmu kho lo. Tawh ka hun hnik poah cauk chiami te ka va lak i ka hun lengmang ko. Zeiruang zei an rel lomi ah ka thuh. Kan nu nih zia kan na thu a tlau lai lo ma te zei an rel lomi ah um seh zei rel mi ah ka chen an hmuh lai. Nawl a ngai lomi nih thil kawl an thiam tuk. Thil ṭha kawl an thiam tuk caah thil ṭha ka thup lo thil chia ka thup. Motor tire te hna ka chiah sawh ko. Cauk tadin ca chiami ah ka tenh sawh ko. An hmu bak lo. Ka lak duh poah ka va lak i ka hun. Kan nu kha nih chuak tuk. Na zer tuk e ka ti ka zer mi si lo zei an rel lo mi ka thuh kan mi hna si nawl a ngai lo mi hna ca. Ruat hnik kha. Ka pa hi hi na lung a tling tuk e. This is your good pleasure. Nawl a ngai lomi nih vawlei siangpahrang na simi an theih lomi na lungtling tuk. Nawl a ngaimi nih vawlei siangpahrang na si an theihmi kha na lung a tling tuk. Cu hnu ah 27nak All things have been committed to me by my father. Ka pa nih zeizong vialte a ka pekmi kha nawl a ngai lomi nih an thei hoi lo. A thuh kan hna. Zeizong vialte khi Bawipa Pathian nih Jesuh a pek dihmi khi nawl a ngai lomi nih an thei lo. Jesuh kut ah a phan timi an thei lo. Nawl a ngaimi nih an pemh hoi. Pemh hoi. Nawl a ngaimi Jesuh nawl a ngaimi nih an pemh cikcek. No one knows. An thei bak lo ai ti. Ahohmanh nih. No one knows the Son except the Father. Ka pa le keimah kan i pehtlaihnak khi ahohmanh an thei lo. No one knows the Father except the Son. Ka pa le keimah kan i pehtlaihnak ka pa zong khi ahohmanh an thei lo. A fa zong ahohmanh an thei lo kha. To whom the Son chooses to reveal him. Fapa nih a chimhmi hna lawng nih an theih. A mak tuk. Fapa nih chimhmi lawng nih Bawipa an theih. Fapa chimhmi nih an theih. Van le vawlei siangpahrang simi khi Fapa nih a kan chimh hnu an theih. Bawipa nih Pathian nih vawlei a dawt tuk caah timi kha Fapa nih a kan chimh hnu lawng kan theih. Vawlei a dawt tuk ti si. Vawlei a dawt tuk caah Fapa na chim lam cu vawlei a daw lo ti an ruah. Vawlei a dawt tuk caah a chim in an theih. Curuangah they come to me, ka nawl ngai u, come to me, ka sinah ra u, ka nawl ngai u, kan chimh ve hna lai ti. Come to me, ka sinah ra u. Come to me, ka sinah ra u. Ahodah ra lai? All, nan zatein, ahohmanh thleidang lo. All, you who are weary and burdened, a thil a ritmi vialte ka sinah ra u. A thabami vialte ka sinah ra u. A thinphangmi vialte ka sinah ra u. A lungdongmi vialte ka sinah ra u. Zeidah chim lai? Kan chimh hna lai ti. Ka pa siangpahrang simi kan chimh hna lai. Ka pa siangpahrang simi kan chimh hna lai. Jesuh sin a phanmi lawng chimh lai. Korea in Philippines kan rak zuan lio ah thlichia hrang kan vanlawng tla deng cang i vanlawng cung i a ṭhumi vialte nih khan Bawipa hi van siangpahrang vawlei siangpahrang ti an thei lo i thlichia siangpahrang ti zong thei lo, thli siangpahrang si zong ti an thei lo. Cu ruangah thli nih a fen i vanlawng tla deng cang i pilot pa nih vanlawng tla deng cang i belt, fasten your seat belt, nan taisawm fek tein i ṭem u a ti tikah a tla deng cang caah vanlawng cung mi tlangval vialte le nawl a ngai lomi vialte cu nemmam an phoih i kuak an zuk, kuak an zuk, hnulei kuak an zuk. United Airlines pawl nih, "Hey, come on," don't care, this is the last smoke. Nawl a ngai lomi cu last ti an thiam tuk cu. The last, the last an ti lengmang, the last ka dong kho lo. Kuak an zu zong the last, thaizing ah a last lengmang ko. A zei paoh khi the last an ti lengmang na a dong kho bak lo. This is the last smoke. Kei le kan nu ka zoh i, e, nawl a ngai lomi pawl last an ti hoi cang khi. Kei cu ka tuah, ka pa, keimah cu ka philh hlah mu, ka um ko hi. Father, I am here, do not forget me, ka ti. A rauh hlan ah vanlawng thli a daihter dih ko. Pilot pa nih thli kan tei cang i ṭha ten ṭhu cang law ti. Kuak zungmi pawl cu, the last smoke timi pawl cu an rak ṭhu hom ti lo. A last smoke si ti lo, first smoke a rak si cang, a let lam dih cang. Nawl ngai lomi cu an i chuah sual lengmang, an i chuah sual lengmang. Last an timi zong kha a last kho lo, an i chuah sual lengmang. Kei cu thli dai kha, thli dai cang ti kan nu ka chim kha zo, ka pa ka chawnh ni kha. Oh, a thei lai lo e. Zia a thei lai lo, nawl ngaimi aw ka baw ti cu. Ka nawl a ngaimi aw ka baw. Kan nawl ngaimi aw cu kan bawh cikcek cu te. Bawh cikcek. Nu le pa zong nih fale nawl ngaimi aw an bawh. Boss te zong nih nawl ngaimi pa kha aw khan bawh. Bawipa zong nih aw a bawh e. Kan zei dih kha. And I will give you rest. Keimah nih nan thilrit kha kan chah piak hna lai, nan i din ko lai ti. Thil a rit tukmi zong kha an lak piak, nan din ko lai, tha dam colh ko lai. Tha ba tukmi zong kha an chah piak, na tha dam colh ko lai. Lak piakmi lo lai, na din ko lai. Cho kan kai a lin tuk cang, kan thlen a pot tuk cang, kan mit zong thlen lawng te chuak dih cang, tlangbo kan vun phan, tlangbo kan vun thli te vi lai aze thing hna te ka lo e kan ti bantuk hin thli nih cawimi kan lawh bantuk hin cawimi nan lo lai. Curuangah zei ti, I am gentle and I am humble in heart. Hi te hi ka duh tuk. Kei cu ti gentle, lung a nemmi, humble, tang a dormi, khoika ka thinlung chungah ti, thinlung chungah lung a nemmi, thinlung chungah tang a dormi ka si e. Chunglei kha Bawipa nih a kan chawnpiak. Lenglei dah a chim hmasa lo, chunglei lawngte. Chunglei ah, thinlung chungah lung a nemmi, thinlung chungah tang a dormi ka si e. Kan thinlung nih hin kan pumpi hi a hrem cikcek khawh, duh tawk in hrem cikcek khawh. Hi tia simi tia na lungthin na duh ti lo ahcun na tangka vialte na hman duh ko lai, na hman duh ko lai. Na meithal zong na hman duh ko lai, mithal zong na ngam ko lai. Thinlung ah lung a nemmi le tangdormi ka si e. You will find rest for your soul. Na chunglei kha a thadam tuk lai. Na chunglei thadam tuk lai. For my yoke is easy and my burden is light. Yoke timi cu ka hngawngkual kha a foi tuk i ka thil zong a zaang tuk e. Hngawngkual cu thil kan phorhmi khi foi seh te an tuahmi thil phorh zia foiternak. Anih cu ka thil phorh zia hi a foi tuk. Thaba tuk dingmi khi thadam tuk in phorhnak ka thiam. Rethei tuk in phorh dingmi khi rethei lo in phorh ka thiam ti. Lungfah tuk i cohlan dingmi kha lungnuam tein cohlan ka thiam. Easy. And my burden is light. Kaa putmi hi a ritmi si loin a zangmi lawng te kaa put. Kanmah lawng dam loin khapa tiang a damter khawh. Kan ralpa tiang damter khawh timi kaa put ee. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Kan i lawm.